Ilankhulirane papita nthawi yaitali ndikukhulupirira kunena kuti munachita launch chipani chanu cha Liberation for Economic Freedom. Chitengereni kalata kwa Register of Political Parties. Ulendo mukuyenda bwanji tsopano? Ulendo chitengere certificate. Ulendo tukuyenda bwino and background anthu akutilandira. Tinali ndi msonkhano umene tinangoti tiyeni tikapereka wodi ku Blantyre kundilande. Okay. Ndipo tinabwera mpaka ku Blantyre kupanga msonkhano. Yeah, ndinabwera. Panabwera. Anthu ambiri atilandira. Midzi mu anthu akutilandira and my constituencies and my area mose madera mose chipani chadzadza kwambiri. Ndipo chikuyenda kungoti plan yathu indalionena kuti tionetsetse chipani chathuchi chipite kaye kwa anthu kumudzi. Okay. Yeah, ndesi timapanga kwambiri phokoso amene amachita muna anthu ena ma social media. Okay. Kwambiri chifukwa chakuti tikupita kaye midzi imene musota khazikika kwambiri and tikulandira support choti tsimenenso timayembekezera yopitirira chiyembekezo chathu. Anthu chipani akuchilandira ndipo anthu chipani akuchikonda kwambiri. Ndithuti. Mwamangika pati ngodya zanu ndizingati? Tikupanga tukhazikitsa kwambiri kwambiri pa chuma. Kuti Malawi adamasuka ku ukapolo wa chipani chimodzi. Umene gulali na Dr. Bakira Muzina anthu anabweretsa democracy. Koma anthu alibe ufulu pa chuma ndosauka. Pa chuma anthu ndosowa. Ndife tamanga kwambiri pa ngodya yoti no Malawi akhale okhazikika, Malawi wa chuma, Malawi wa mtendere. So tukuyima kwambiri kuti Malawi atuluke pa umphawi. Ali ndi democracy yes, koma chuma economically Malawi ili pa ukapolo. Monga mukudziwa kunena kuti kakete kuyankhula pano otakhala ndi ndalama kuno ku Malawi ku account yako kuti upite kunja khadi ija sungatenge ndalama zimene ukufuna, sungagule chimene ukufuna. Pano pungakhale anthu ogulitsa magalimoto sangagule galimoto imene akufuna chifukwa chakuti banki ilibe ndalama, banki ilibe ngakhale 100 rand. So mungathe kuona kuti banki singathe 100 rand. Ukapanga apply 100 rand sangakupatse. Osati 100,000 rands. Koma 100 rand yeniyeni or dollar, $1, $10 ukanika. Ukapita kunja kuchandele kuti akupatsa muna mwezi wose $200. Imene ndalama zochitika pakadalipa pano kumalawi kuno. Dollar tikuti ukaendi dollar black market is 5,000. Papo anthu dollar kugula 5,000. That $1,000 ndi 5 million kwacha kumalawi kuno. So mungathe kuona kuti dziko lino tili pa mavuto a umphawi. Osaneneka umphawi uno uchaonena kuti tikhoza kukonza. Nchifukwa ife Liberation for Economic Freedom tinabwera kuti tibweretse anthu atukuke, akhale ndi chuma, akhale ndi ufulu, ali nawo dzina mudzachita bwanji zimene maplan ake ndotani? Plan yathu yakulu kwambiri tupanga invest kwambiri mu tikuyangana kwambiri masomphenya a ulimi. Ulimi weniweni okhazikika. Maiko onse amene adalemera sadataye mphamvu ya ulimi. Komanso tikapita maiko ena mukaona akamanga kandi tourism ichi. Dziko lawo mene amalimanga kuonetsa kuti anthuwa akufuna kupanga business. Okay. Dziko lija amalimanga for kuti akufuna apange business. Pamene ife kuno tinamanga dziko lino ngati longokhala, ngati kwathu takhala. Pamene maiko ena amamanga dziko lija ndi masomphenya a business. Okay. Masomphenya oti anthu ena akhoza kubwera kuti akaone. Tizikhala ndi zogulitsa. Okay. Tidzakopa anthu. Komanso adzida akafika olo pa airport azidziwa kuti ndafika dziko. Koma mungathe kuona dziko lathu kuyambira pa airport. Kamuzu International Airport, Chileka Airport, mukangofika mumadzifunsa kuti kumadziona kumene kuseri kwa airport kundikapeza kwa nyumba. Kapena ndokapeza masasa ukaoka. Nkhani yake ndi umphawi umene tili nawo koma tili pa ufulu wa zaka zambirimbiri. Koma tikulephera kuti tilemere. Nkhani yake ndi chani? Tidamanga dziko ngati lokhala. Koma timange dziko limene tikukhala nthawi yomweyo timange dziko limene tifuna lidzitibweretsera chuma. Paloka lizithaso kutulutsa chuma dziko lichi. Pamenepo ndiye kuti tinamanga dziko ngati longogona. Tigone tidzuke mamawa home heart of Africa. Basi kwacha mamawa tipite kumunda ndi khasu tikalime pang'ono. Koma takhani timochonera kuti tili mu dziko limene tifuna chilichonse ulimi udzibweretsa ndalama osati kungodya. Koma ulimi bweretsa ndalama. Misewu yathu
timange ngati ya business chilichonse titachiyang'ana mu business ndikuti dziko lathu litukuka. So tikumangika pamenepa ndipo tikaenda m'midzimu anthu kuwapatsa moni tikumangotere manjawa mtima umodzi mumodzi Yesu. Kodi sign yanu ndi imeneyi? Chonchi. Oh, si ya UDF imene? Yeah, UDF ndi. UDF ndi. UDF ndi manja ogwirana chonchi. Ife ndi chonchi. Odzipakira ziwiri zogogodana. Zogogodana. Ndi mtima ndo wa. Ntendere umeneyo? Ntendere. Ino ndine limodzi. Sinkondo imene? Yeah, we can do. Tifanga lidzumenya anatu sisi bwino. Yeah, even ndikoza kuchita limodzi. Ino ine tili chonchi limodzi. Mtima umodzi. Ninganganga tichita develop dziko lathu. So izi ntimene uchita kudziko lathu. Akumati bwanji mukaenda midzi? Anthu akutilandira kwambiri makamaka liberation anthu ambiri akunena kuti akufuna chatsopano number 1. Number 2 anthu akufuna kunena kuti dzivute zitani Tonse Alliance ikuyenera kuti idzipita. Pamene akumatero athu? Akumatero kwambiri. Ine moyo wanga ndakulira kwambiri ukasungu. Anthu ukasungu nali kumeneko. Anthu onena kuti chonde mwanawe talimbikira. Izizi zichoke zichonde. Izi ndi chani? Akutala kwa chani? Nanga si anthu adalonjeza zambiri. Adalonjeza zina zoti anatsala pang'ono. Tonse Alliance idakalonjeza kunena kuti tikangowina boma Mulungu abwera adzikhala munchewo. Kudatsala kuja tsopano. Chifukwa adalonjeza chilichonse almost everything. Anthu anafika pajepo wapatsa malonjezano aja kuti apeza ntchito 1 million. Mama apeza ntchito 1 million adapezeka kuti anthu aja adalephera. And pompano sipadadutse nthawi president anapita ku parliament. And adapita amene uja parliament ya president anakanama. Literally mu parliament. Kuinamiza August House. Kuanamiza Swamalati. Mupite kwakuti ndamanga nyumba kwakuti kuti zipatala. Kukayang'ana palibe ngakhale foundation. Ndi Amalawi akunena kuti chonde mwanawe talimbikira tichotse boma ili. Tichotse boma ili sinthu sizikuyenda. Anthu ali ninja fertilizer tikuyankhula panada ndichakuti anthu palibe amene akukwanitsa. Amanena kuti yayi fertilizer ndiokwera futhi chimanga togulitsa chokwera ndeti tidzagulitsa ndalama zambiri chake fertilizer wakwera. Nanga cement 35,000 bag lero agulenda. So zambiri zakwera mtengo kwambiri. Sugar pa 3,000 tikuyankhula pano. Tikuyankhula pano kuti dollar ili pa 5,000 kwacha. So mungathe kuona kuti dziko lino chilichonse cha dollar chakwera mtengo. Ndi aliyense akuti chonde ya ku banki ili pa 1750 bank. Kuma ku bank. So ya 5 indeed. Ya 5 ya black market. Chifukwa ku banki kwa alibi. Alibi letu. Lero pano abanda munene ndifuna mpite, mufuna mpanga apply, akuwuzana kuti tikukupangani activate card, koma dollar simutenga, rand simutenga. Kumene mukupita kosa kuli limit. Akuwuzani mali ya $200. Nanga $200 uje chani ukapita ku hotel. Kodi ma hotel ena ngodula zidi. Zakudya nzodula. Ndipo anthu sanga kuli chilichonse. So mungathe kuona nena kuti dziko lino lilipo ukapolo umphawi umene anthu ali mantima. Kuti dzivute zitani. Ulendo uja kuti mavotera kukonda chipani. Koma pano tivota chifukwa kulankhula zimenezo ndi akukasungu. Kasungu ine tikumtunthama kwawembe. Kwawembe? Kumene munali? Kwambiri ndimene sinakulira. Ndi anthu achita unena kuti iyayi tinavotera kukonda chipani. Koma tafika apa chaka chino tifuna tivote kukonda dziko. Ndiye pano afuna anthu akavote pokonda dziko lawo. Chifukwa dalisiya mmanja moyipa kwambiri. Limene akulephera kuti dzikolo alitulutsa bwanji. Koma akamakamba amene ali mboma lero achakwera ndi anzawo akumapereka chithunzithunzi kuti ayisetsa kwambiri zitukuko mtundu wonse boma lili lonse. Koma palibe chitukuko chimene akuchilodza kupatula msewu umene uli ku Lilongwe osakwana 20 kilometers umene sikudamangidwa ndi a China aid. So dziko lilonse pali ndi ubale ndi China. Litha kumayinga ngati ma stadium. Chimodzimodzi uno mulati nayo nake anamanga ma China ku Bingu. Anamangaso dziko lina. Misewu yanga ndi manager ataso panga dziko lina. Si akumalayi kunoyi. So chitukuko chimene chija si cha Tonse Alliance. Tonse Alliance tieni itulozere chitukuko. Olotaloza chimodzi. Inese ndikuchiona. Olo chimodzi? Ayi. Palibe. Chitukuko chimene apanga Tonse Alliance mwina atu choma opyeza anthu kumamanga atu. Kapena mwina.
koma zotiziya zoti apanga chitukuko choti anthu nkuchiloza kuti chitukuko ndicho mwina ati chitukuko china chosamutsa ma headquarters onse ku Blantyre kokayika ku Lilongwe kuchotsa MEC kuchotsa chakuti ukachiunjika ku Central Region ku Lilongwe kapena mwina chitukuko chake koma kuchokera chimenezo ataloza chimodzi kodi achakwera si ndi abusa anzanu ndinanena posi kwamba kuti achakweratu ubusa anapanga resign 2009 anasiya kalekale yes adasiya kalekale chifukwa padzina wawo pacha palibe Maudi Reverend adasiya anautuluka chifanana kuti fani mayembekezera kuti mwina muthandizana ndi mbusa nzanu kwaonekira kuti takonzani apa komatu utatayesetsa mwayesetsa dzambiri kulemba makalata kumana na wanthu ambirimbiri kuyesa kuyankhula nawo koma muona ngati kuti ukwachitira kaduka ngati kuti wewe uli msanje kuti sukuwafunira dzabwino koma dziko lino ndithu sili bwino pofika president kunama kuti tikumanga chakuti sona koma zili zabodza zinthu za ground palibe ma MP nkutsutsa kuti ya idzi kudera kwathu ine kulibe nzabodza so kuti dzafika posakhala bwino ndipo anthu akukumbukirabe ngakhale dzambiri zolemba ntchito nkhale ana wawo zonsezi anthu moyo wawo ali nazo kwalonjeza kuti kudzakhala wiki ya duty free zonsezi anthu akuzikumbukira kwalonjeza fertilizer wa 4,495 lero nkwapatsa fertilizer 120,000 zonsezi Malawi zikuapweteka achinyamata adamaliza school kuma university akungokhala zonsezi achinyamata zili mumtima muzikuapweteka koma lero lino akamapita ku msonkhano kuja kumapatsa 1,000 kwacha ndi t-shirt kuti mudzina ndi boma ndi lomweli anthu aja akungolandira 1,000 ija nangadi achani anthuwa ali njala chifukwa pamene pali njala nkale munthu wina tsiku lina adagulitsa ukulu chifukwa cha njala wina adagulitsa ukulu chifukwa cha njala m'Bible adagulitsa ukulu chifukwa cha njala so anthu chakamakuwa kuti boma ndi lomweli ndikuwapatsa 1,000 ndi t-shirt lero pano 1,000 akupatse ikanga ndi 1 million kutola akupatsa so amango apatsa 1,000 ija ndiye mudzikuwa kuti boma ndi lomweli ndiye wacha kupusitsika zimene zija koma anu amene aja anthu akumangopita kudya nawo ndalama zija ndipo anthu akuyenera kudya ndalama zija akuyenera kudya chifukwa ndalama zimene zija ndi za Malawi za msonkho mmene malo a Malawi Congress Party mboma inalibe ngakhale galimoto imodzi mmene malo a Malawi Congress Party mboma ngakhale aliona amene nduna zawo zambiri sankavala losuti analibiritu anakuchakachika kwambiri lero ali masuti akuvala ena kunene pa munthu asanenepe chest ji kumeza kosi chest kumeza kosi pera kuyankhula church akuja ndalama zimene za Malawi ndi kumene akupita kutidye nawo tikadya nawo koma sangavotera osatheka munthu sangadzuke mamawa lero ndikavotera Malawi Congress Party Tosa Alliance sizingatheka angoanamiza chipani chilisimwe chikulamula chimakhala ndi follow nyambiri pa ground chifukwa ma resources onse andale ngaulere kunyamula anthu ulere anthu akavina magule akapatsa ndalama zambiri so anthu akufuna ndalama alibe chakudya ndi akati tini so anthu asapusitsike ndi khwimbi limene limakhala m'misonkhano asapusitsike palibepo awo pamene pacha palibepo awo kulubira ndokuzanisa kulibe Tosa Alliance. I don't think you can come here and unena mabodza chifukwa choti ndi background and the goodness ndi ndini ndi yakuti ndi chipani kupatula chipani ndi church the prophetic ministry yanga church yanga chimodzi chikulu kwambiri and inakhala president wa ma prophets the whole Malawi okay so ndikudziwa every corner in Malawi anthu akuyankhula zimenezo aliyense akozokhala mboni yanga kuti kali konse Malawi muno kadula ndipo sangayerekeze muno munthu kuti akavotere Malawi Congress Party today Tosa Alliance today never sizingati ndi mumayankha funso loti mukaenda m'midzimu mukapita ndi chipani chanu cha Liberation for Economic Freedom akulandirani bwanji mayankha funso limene mayankha funso limene akutilandira bwino kwambiri koma kutilandira bwinoku ndi sign yoonetsera kuti amene akuwalamulirawa zinthu sizili bwino chifukwa chipani chathu chaching'ono chimene tangochitsegulira 9 months ago chimene pofika lero bwezi ndi support yochepa kwambiri koma lero yangoti tili ndi msonkhano mmene kumabwerera anthu ndi chithunzithunzi chokuwuzani kuti ino simupereka ma 1,000 ndi t-shirt ife zimenezo simpereka ndipo ndinawuzani amene ankachita organize msonkhano umodzi udabwera anthu ambirimbiri nanena kuti sindikufuna nkale muitana oyimba
chifukwa mukaika oimba mudzaona ngati chakubwirira oimba uja kuti akavine Okay. nawo zakusaitana oimba ndifuna ndikaone anthu abwere kuchokera kuma area osapanga sololi abwere anochokera kuma area achokera kuti tinabwera kunyamba background na anthu ambiri kwa basi khani ndi chani anthu atopa fanana na kuti poyambirira paja kuti anthu adavotera pokonda dzipani koma ulendo uno anthu akuvota kukonda dziko lawo ndiye chichitira ni msonkhano wa ku Nyambadwe mpaka pano kwangoti zi mwaduka tapanga kuti misonkhano yambiri pakatipo mwaduka iya simunaduke ndipo aiya kutalizeni simunaduke iya ndipo situkupeni ndi mongoti a prophet aduka ayi osateka tikupanga misonkhano kwambiri yani panopo focus yathu ndimwathandizira mashadow MPs ni mashadow councillors tikuwathandizira kuwapangira makampeni ma constituencies okay cholinga adziwike muchita field ma candidates yes mose yeah tidakaenda we are almost there kuti timalize panopo around 210 chifukwa onjeze so koma we are almost there so tikumaenda ma constituency kwachitira campaign mashadows ndikuwathandiza mashadow kuti choyambirira tionetsetse kuti tikhale ndi tidzakeni odimira ku parliament muyenda nokha ulendowu mwanakale kuti chipani chanu nchaching'ono komanso kuti mwachilembetsa pose chidwa apa kapena muphatikizana ndi anzanu alliance ung'ono wake ndi wa kuti wa changu yambe kumene okay so that's koma tikabweretsa nambala ya anthu chipani chathu chachikulu zedi muthamangira ya chifukwa tikawerengera chipani chathu mina amapanga ma registration azisankho muno Malawi yeah dzipani zimene zimadziwika zakalekale yeah sizidakwanitsa kuyika center iliyonse ngakhale ma monitor okay koma ife sitinapange miss centenarios sanje mpaka fo chitipa kota likoma chizumu every center mpaka nchinchi muli monse muli ma monitor athu so ichi chikupatseni chituzi kuti chipani chapangidwa register kumene ndi anthu so ground tinalo kale anthu ambirimbiri yes amene ndikudziwa kuti dzivute zitani adzatipatsa vote yaikulu kwambiri ndipo tikudziwa adzatipatsa vote komanso mwana kuti kuyenda mudzayenda nokha point chipani chakapangidwa aliyense amakhani chituzi choyenda yekha kumene chifukwa afuna apange kuti agulitse masomphenya ake data kuima payekha bwinobwino ndipo chipani chathu ngati lefu takonzeka kuzayima patokha koma ife si adani adzipani zina timacheza ndi zipani zambiri timacheza ndi TVP timacheza ndi zipani zina so imene ndi nkhani mwazipani zonse zimene zili mdziko muno mwatchula kuti chimene mwachitchula dzina ndi DPP timacheza ndi zipani zambiri koma timacheza ndi DPP simankhulira timacheza nayo DPP ndi amodzi mwa my friends you know komanso amodzi mwa anthu onena kuti ine ngati munthu paliwena amene adandipangako inspire kumene kucha kuti DPP kuti aya kuti okay kanet I think zimatere so palibe udani timacheza kwambiri and chifanta ina paja mkafuna kwa imene kumene yes timacheza saiwali khani imene yes munaona kukomola teke tisaiwali khani munaona kuti kukomola tekeka ndi pamene munatia munangonyanyala kuti andikambitsa kunali kunyanyala ndithu kunyanyala ndesibweze ndiucheza na DPP eda kunyanyala koma chifanyana kuti kumene kuja wachikulira president ya chipani icho anafuna apita mtali amaonetsa kuti akubwerera pampando kuti tizidzuka ina fefana nena kuti sindzayima ndege nakadaonetsa kuti akubwerera pampando inenda cheza ndi ma president ambiri kaolamulira ma former president nacheza nawo mmodzi mwa anthu amene ndimacheza naye kuona ndinacheza naye nkuona kuti ndoopa kwambiri malamulo ndolemekeza kwambiri moyo wa munthu malamulo mmodzi mwayo ndiye PM apita mutalika yes you know so as the man amene atangoonetsa kuti akubwereranso naona ngati sibwino kuti ningadzuka ndi start fighting him so simunakhale kumweko ku DPP ko mkwa supporta bwana sinakhale kumweko kwapanga support chifukwa chonena kuti fundo zanga zimene mafuna kuti ndikawena DPP pali fundo zina zimene ndofuna Malawi dzangane isi mmene momwe sizikadalowa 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 ngati ja
ya zambiri ngati kuyang'ana kwambiri ulimi, okay, kuyang'ana kwambiri ufulu wa chinyamata, okay, kuti achinyamata apeze ntchito msanga, okay, komanso achinyamata ambiri akakonena kuti skulu yavuta tidzapezera chochita msanga. Fundo zangati zimenezozo timaona kuti sizikadakwanitsa kuti tizigulitse bwino zomvekazo ukamamva poti ife timamva zambiri kuno zikumamveka kuti mgwirizano wapita patsogolo mwangotsala osayinirana ifeyo tiumvafe museka iya ndikuseka chifukwa chanena kuti izo nzomveka tsopano kanenere. Can you confirm kuti muyenda limodzi ndi a DPP kapena ayi? No, sitingayike mauti kapena ayi chifukwa chanena kuti timacheza pali ubale. Pali ubale? Politics ndiyo odabwitsa. Sungakhale ndi udani ni munthu. And what we need is go yathu ndi tipulumutsa Malawi situation. It's not about kuti who is going to be the president, who is going to be the minister. It's about kuti Malawi tiatulutsa bwanji munyengo imeneyi. So kwa ine ndinganena kuti pakakhala kali konse no tidzachita communicate ndidzabweranso. Mudzabweranso kuti obanda kanija ukangati ndichonchi. Okay. Yes. Koma zukhangati zulosera kumene kwe? Yeah, panopa zikulosera ponena kuti ife ndilefu basi. Ife taima pano. Ndikuti ima pano. Siri kudana ndi chipani chilichonse. Okay. Ayi. Siri kupanga udani ndi chipani chilichonse. Zipani zambiri zapanga ma convention. Yes. Kwanuku mupita wopanda convention? Well, no, tife ndi convention. Imene tikukonzekera ndipo ma delegates onse ali ready background. My delegates 750. 750 delegates. Okay. Across the country from Chitipa mpaka Nsanje mpaka wafika Nkhotakota kutochokera kuli Koma Island. Onse are ready. Kalikose ka reset. Tindi convention pa 4 April ku Blantyre ku Lotus Hotel. Oh, Lotus Hotel. Yes. So tikandi convention April 4. April 4. Tsiku limodzi. Okay. Mafika 5 mamawa tikubalalika tikupita. Kufunika kwake kopanga convention nkotani mufuna mukakambirani nkhani za alliance? Ayi tufuna tiwonetse democracy. Okay. Anthu apatsidwe ufulu osankha osati popeza ndayambitsa chipani ndine ndiye kuti ndikhala secretary general, ndayambitsa ndine chipani ndikhala president. Ayi tufuna tichotse uzipani za chintunduntundu tibweretse ndale za aliyense chifukwa mapanga register chipani chimatsanduka cha anthu sichikhalanso cha munthu ngati personal property. So kuli convention yoti anthu akasankhe amene akumufuna kuyambira president mpaka na pothera position. Ino sindiye president? Yeah, ndine president. Wina atadzuka mukapikisana naye bwino? Panopa ndine acting president. Tanthauza kuti sinakhale full president. So tikangomaliza convention ndimene ikanene kuti president ndi ndani. So wina atadzuka kuti afuna akapikisane nani. Chale walina wake mmodzi ndaona pa list afuna kupikisana nawo president. Okay. Yeah. Ndiye nthumanzi bwa? Yeah, rais mumunanza kompachulu. Mamunanza kompachulu. Rais sipweke. And my delegates, my voters ndopweteka kwa. Tazona meneza indera. Ma convention imwe. Kwiza ndiye anaona uindia ukapita. Kungo kafika mu box. What's it up? Kumadu wampatsa ndalama atu. Amunyengerera kuma wasinda pompa. So voters wamasela. So mipando yonse ili up for grabs. Yonse from the president mpaka kufika. Poli chipano chili ndi secretary general, chili ndi publicity secretary. Timangu dzwa inuyo. Yeah. Publicity secretary kuno Blantyre timati Alon Silanga. Ndiye amene publicity secretary wa chipanichi. Kwambiri alipo wamphamvu so. Muli ndi ma structures onse muja. Onse. Tindi kuyambira president, secretary general, deputy general secretary, second deputy general secretary. Tindi organizing the whole team, regional governor, district governor, constituency governor. So every constituency mpaka kufika kuma area monse palibe malo amene tadumba. Mutati muwerengetsere muganiza kuti membership yafika bwanji kuchipani kwanuko? Ife ngambiri. Yeah, like give me a number. Tsinga chepere 4 million. Ausateka. Kulubirira. Ausateka. Ife ndichiswe. Ife ndachiswe, ife simalongola. Ife simabira pa social media kumakapanga pakosa. Ini munaona nsongometa pango nyambala. No pakosa na lilosi. No even ma post up pakosa.
munaona menda libe mbabosta ndiye ndife ameneyo ife chipani chathu ndi chiswe tikudya pansi pa chipani chanu ndi chiswe ndipo tikudya kwambiri mudya kuti pansi pa ground anthu amene azidzimuka peza kuti ndipo pamene maliza ngati ufika polimba mtima tupanga convention tiye ndikapange mavoti lero ife tikudzipatsa pozi tikoza kuwina ndiye kuti sitikusewera kuwina chani sit dziko chipani chake chiti chimenechi liberation of economic freedom anthu afuna change anthu afuna change afuna atsopano kodi kumakhala kulota kumene kumakhala kuti zeni idzi kapena kuti mwina because I don't 4 million mwatenga kuti okay inyo nanga anthu amene madzazitsa misonkhano acha ndikuatenga kuti ndaku Mozambique amenachi no loletu amene maonati ndikuatenga ku Mozambique ndi strategy yanga imene anthu timabwera timakhala nawo ife ndi anthu angosunga omweonso ndamene amapitanso ku DPP amapitanso ku UTM anthu ake nomwe ena chama kadya nawo ndalama zimene anawanamiza kuti tikupatsani fertilizer uchipa uchi ndama katenga ndalama zichi chifukwa ndanti yawo ali pa Queens pa ena ali ku Central kulibe mankhwala amauza makagule mankhwala ku pharmacy ndi amapita ku sofano kuja akapatsa 1000 atenga 1000 athamange nayo akagulire penicillin akapatsa anti yawo ku chipatala kapena akagulire chigoba cha chimanga ndi amapita katenga 1000 echi koma ndithu ife tinawo athu ndipo mavoti ali mthumba pano pati anyamata akonzeka kuika mboma anyamata anzawo ngati ife chipani chatsopano si anthu odana ena ake odana miza zambirimbiri anthu atopa ndipo Malawi pano ali ready ife ndi following yambiri kwambiri yambiri zedi yosaneneka ichi osati ma hallucination ife simungalipezi tupanga phokoso ife ndi ground ife ndi anthu ontakuuzana kuti tindi msonkhano kwakuti simuona poster sitinyamwanda palole komudzaona mena nawabwera pa ground chikhwimbi cha Malawi ndife sipazimanya mlandu kudetsa kupita nawo kusonkhano kunsanje ife sitipanga kunyamula anthu kuja kudetsa kupita nawo kusonkhano kunsanje kuti eni mukaone kuti zochitika zimene zinzomwe kunyamula anthu kudetsa tiyeni msonkhano kumsanje mukaone kumeneko kuli kutsegulira njanje stima yanyamula fuel ndikuta 2 weeks fuel also dziko mulibe kumali matanki akuti kuli stima mukaone kujambulitsako zithunzi kumata nyamulaso anthu pa truck ndikumakuwa umwe muli mafuta umo tsagulani tuone mulibe mafuta ili empute ife sitipanga zimene zochitika muno zimenezo zikuchitika pakujambulitsa chithunzi president pa truck ati muli mafuta wiki imodzi mulungu akati akuseke mafuta nkudzasowa ndikudzati tatsitsana nani tanki mafuta zazatsika ali mafuta akuta ku planter apita bwanji pakuti uchokera ku nsanje kupita ku planter apena pake njanje down ongeka ndidutsa bwa so ife sitopanga zimenezo tiri kwaseweretsa Amalawi ndi anthu opuma ofunika kuachita hando mosamala chifukwa nditsogola munthu 5 years kutha yopanda chilichonse cholozeka ndi kuononga moyo wa munthu nyamata wina umaliza school 5 years ali pa khomo tisaseweretse tsogola anthu ena kudzipha anthu ena kutani ngani yake alibe chiyembekezo so moyo subwerera dzulo silibwerera ikapita 5 years yapita sidzabwerera ndiye pano pa Malawi sitikuyenera ati atenge mwa drama tatenge ngati kuti tikuseweretsa chipapeti tilemekeze moyo wawo tilemekeze kuti akuyenera kulandira they deserve kulandira chitukuko chimene akuchivotera mopanda kuwaseweretsa Amalawi tichite break pang'ono tibweranso ndi inu posachedwa apa ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndili ndi olemekezeka Reverend Dr. David Mbewe amene ndi mkulu wa chipani cha Liberation for Economic Freedom LEF komanso ndi mkulu wa Prophetic Ministry Living Word Evangelistic Church musatalikire akutipatsira programu imadzulo ano ndi Rainbow Pens.
Kanema wa Times, ndipo tili katikati mwa program ya Times Exclusive. Ndili ndi Prophet Dr. David Mbewe, mkulu wa chipani cha Liberation for Economic Freedom, komanso iwowa ndiye ainu wake autumiki wa Living Word Evangelistic Church. Muphatikiza bwanji tsopano ndale ndi ministry? Idzisendo kuziphatikiza. Zikuyenda mosiyana kwambiri. Ndikapita ku church, ndikapanga za church, sindipanga chilichonse chokhudzana ndi ndale. Ndipo sindiyankhula kalikonse kokhudzana ndi ndale. Chifukwa ku church kwathu tili ndi anthu angapo a Malawi Congress Party. Enanso ndi achoti ni mashado MPs a Malawi Congress Party. Church kwanu? Church kwathu. Okay. Tindanya mataso angapo ena akuimira ukansala wina mmodzi, I think akuimira wa MP kuchakumangochuku ndi wa UTM. A DPP so aliposo ambirimbiri. Achipande chathu cha lefu ngambirimbiri mu chechimo. Ndiye chimechida kazikika chonena kuti ku church osapanga politics. Chifukwa paliwena amene abwera kumene kucha akupitira lefu, akupitira Prophet David Mbewe. Ndipo akupitira chifukwa cha mphatso mapemphero, akupitira kukapemphera ku church. So akabwera kumene kuja mve ndale nditi ndikwalakwira. So kumene kuja kulibe ndale. Simaika kapisi kalikonse kandale mulaliki? Ayi. Mulaliki ayi. Aliyense amadziwanso kuti Mbewe ndi wa smart. Koma anthu akulalikira Mbewe ndi smart? Smart, very smart. Sinachita mix politics. Ndikamalalikira ndilalikira za gospel, za uthenga wabwino, tilekezera pomwe. Ndale tsiku lina kunja kwa tinaona a vice president, a sitting vice president, Bambo Usi, atabwera ku chalichiko. Yes. Mukambirana ndi oja zake? Nthawi imene adabwera chifukwa cha ngati vice president wa dziko. Okay. Mlendo woyambirira nthawi council ndi program yanga timeneyo some 4-5 years ago, 6 years ago, vice president ameneyo ali honorable Chimulirenji adadzabweranso. So ndi program imene timapanga timaitana anthu amboma. So waja adabwera ngati mmodzi mwa vice president wa dziko, osati kuti pali zokambirana zili zonse zokhudzana ndi china chonse ndiwo. Chopandi madabo kuti you are very critical wa boma ili ndiye mukatengaso akuboma kubwera. I wanted to understand that. Yes. Ndimakhala kuti zonse sindikugwiza ndi fundo zawo, koma nthawi yomweyo sindikuyeneranso kumana mpingo chimene chikuyenera kuti ilandire. Okay. Yes. Okay. Chifukwa kuti palibe nawo palibe no politics. Pamene mungaonera kuti so it was not political? No. Inali function yanji kuti? Idali function yonali ma certificate of baptism and all that. Okay. So kudalibe no chila chiyonse chokhudzana ndi politics. Ndiye mudakhala bwanji Sunday limene? Mudakhala bwino? Nakhala bwino mwambo graduation data and odanda ma certificate, basa president vice president akupita natuluka daperekeza tuluka mmudzi mwathu basi adamasuka president kumapita. Okay. And zabwino. Okay. Yes. So palibe zoka na feti nkaona ngati kuti akapena mwina akapena pali china chimene chikuchitika kundale. Yeah. Palibe chonse chimene chikuchitika. Okay. Koma ndi a vice president amene ngakhala sadakhala vice president ndi mayankhula nawo be on a personal level. So mmalankhulana? Kwambiri timacheza kwa. Kudandale nuni
beti mafuna tasiye taonjezeraso vuto lina ndi awawo mavuto awo amene tikuyankhula pano anthu ali ninja. So chitukuko chanji chimene tingachiloze chifukwa tikadanena kuti chabwino mene abwera amabweretsa ma TV koma TV adapeza abweretsa ma cellphone adapeza. So abweretsa chiyani choti mungachiloze mungana kuti abweretsa ichi akozonena za msewu wa 10 km umene amanga China aid koma msewu idalipo kale. So nisindikuona chimene mungaloze osakha kuti mwangoda nawo kukhosi achabwera ayi amala kauni tungoda nawo kukhosi achabwera ine anthu sakada support chipande chatsopano ndipo sibweza anthu adayerekeza kusapota chipande koma kusapota chipande chatsopanoko nkwauza anthu na kuti palibe chimene president akuchita pamodzi ndi nduna zawo sakuchita kena kalikonse kothandiza kuti dziko litukuke kupatula mwina kudzidyetsa okha. Ndine chitukuko kulibe ndipo kuchita kuyerekeza mbuyo ndi pano wena atu amanena kuti ngati sibobwera chipande chatsopano kulibwerere mbuyo kuchita kumpea tsopano kuti ena nekumata ayayi chifata kumana ndi covid mmene amalowa mboma tosalasi covid ilipo chifukwa covid idamba 2019 ndipo zisankho zikafuna kulephereka chifukwa cha covid nesanganamizire covid kuti akumana ndi covid kulibe palibe chimene chachitika. Ma pensioners ndi ajalipo sakulandira zawo anthu akalekale kugwira ntchito kutheba awali apo sakulandira amalawi young pioneer awali apo sakulandira. Tikuyankhula pano ma civil servants anapita kumene kucha even mene amalawi president ameti nawo walero pamodzi ndi ministers zawo osewa adalowa ndi ma demonstrations kudavuta malawi yonse. Lero lino ma civil servants ukapanga ma demo kutuluka zikwanje funa kwamba wakapa anthu mulilongwe kudali ma demo ena some 2-3 months ago adalepherekaso kutulutsa anthu zikwanje kwakapa anthu kwaphera ngakhale ufulu woti angayankhule. Ndele tinene kuti pali chimene asintha ine sinkuchiona kupatula kutibwezeretsa mbuyo chifukwa president wakalekale ndi anthu awo amakwanitsa kupanga ma demonstrations msewu. Lero ma demo mwaja kuti anthu akachite pa msewu akukhapidwa akumenyedwa akutidwa tear gas pamene osada chidule zimenezo. So tikanena kuti dziko likutukuka dziko silikutukuka koma likubwerera mbuyo mustamunda tikulibweza mbuyo nthawi ya Dr. Kamuzu Banda mbuyo kwambiri mbuyo mwakenso mwinanso bola Kamuzu mwinanso bola nthawi yaweresike adakwanitsa kumanga Kamuzu stadium koma awawa akupanga chani akuti akumanga ma stadium ma district ma community ground acha angolamula chi tractor chonchi akuti amanga stadium ground ilipo kale community ground. Now anthu sakuziwa kuti palibe chimene boma lachita sitikudana nawo. This is the fact on the ground. Simudana nawo sikudana nawo. Leo lino fuel amasowa fuel forex kusowa koma sipana wambopezeka fuel nanga dziko lizichionera kuti fuel ambopezeka zoona dziko lino 60 chakuti years tili mu ufulu odzilamulira lero fuel simana wapezeka ya lero fuel kale breakthrough ya munthu yoti mpaka na kuti kuthira mafuta ndokayima mu chalichi ndi ndumbo ni Mulungu andiyanka lero ndathira mafuta zoona kureka amachita mboni machalichi mbonitu andile ambuya limekezeka lero ndimakatira mafuta angondikhula pang'ono pambuyo pa gali moto koma ndathira ambuya limekezeka ndathira ndakwanitsa kuthira 10 liters ambuya limekezeka. Lero Malawi idzikamba umboni wa 10 liters mafuta mu chalichi awe serious nge dziko ngati patoka palibe chimene chachitika tikubwerera mbuyo mosaneneka monja muja moti anthu akula ena amamangidwa ena akayankhula amaopsezedwa ena amamangidwa kumene nkhani yake ayankhula zakukhotsi kwawo. Lero tizikaopsezana mu dziko la democracy so dziko lino sili kutukuka koma likubwerera mbuyo. Kukonza kwake nkutani ambuye Bishop kukonza kwake ndi dzivute zitani dziko lino a president Tosa Alliance akuyenera kusiya mpando ndipo president yathu akadakhala achikondi ndi dziko lino kuti amalikondadi mu mtima mwawomo adakangosiya osayima because he knows kuti mina pangazi it's not fair to Malawians and he knows
Where on earth president ata kulimba mtima muna kulemba antchito akapena muna azibale akapena ana ake? Where on earth the president akhoza kulimba mtima kumayima mu parliament nkumanama? Lero lino president nkumaona anthu ake akugona ni njala koma kuyenda ni kumvuya magani moto 40 anthu pano akugona ni njala sakudya. Chigoba kapu ya ing'ono ya ufa chonchi midzi mukapita muchene mubangwemo kapu ya ufa ya ing'ono chonchi timati ya machera akugula anthu 1000 kwacha kapu ya ufa ya machera kumako jambo la ukonde kakapu ka chonchi akugula ufa 1000 kwacha muchirobwemo kaufa ka chonchi mwaka cheremo akugula anthu kaufa chonchi mukapita midzi anthu akugona literally ninja. Koma AWFP komanso adod makuboma akusakuti agawa chimanga adalonjeza kunena kuti boma lipereka chimanga chimene chichi boma so likuti akutulagula chimanga ku Tanzania chili kuti akunama eti chimanga chimene chacho china cha WFP adalonjeza apereka for 6 months angopereka 2 months yoka so you can confirm kuti aboma apereka chimanga sakupereka chimanga chili kuti simati 2 months adasiye klikaletu that was last year August adasiye klikale akupereka kuti chimanga cha kupereka sini mambo kuti plant ya mu pa stadium panthu apita makalandira chimanga zakalekale zodutsa mwalendo sinaliso cha boma mecha chida cha WFP ocheri WFP sinali chao boma sidapereka chimanga tikuyankhula pano anthu akufa ni njala nde wina nene kuti akuti a president aimeso amalawi tikuwafunira chani tifuna tiapha malawi chani kwazunza kukhala ena chilungamo kuchokera pansi pa mtima munthu ukhala conscience. A president ndi anthu adakasiya kuti zinthu zimene Mulungu sadafune tasiya amalawi mwina Mulungu sanafune yena ndi mtendere chifukwa mene akupanga kundikuzunza akuzunza kwambiri amalawi. Inuyo boma lanu likhoza kusamala amalawi bwinobwino tindi mtima wa amalawi ife tikufuna amalawi akhale ndi moyo wabwino ife ndiye cholinga chathu kuti amalawi akhale ndi mtima wabwino ndipo ine ndikunena very clear ine ontakale ndapeza president ndapeza chipani chimwe chikunena kuti chikugwirizana kuti chili ndi fundo za Malawi kuti Malawi adzakhala ndi ufulu wabwino ati baba ifo choima palibe ifo choima no palibe munthu ukugwirizana mfundo akuntima wake ulufuna Malawi kuti apulumuke ine baba ifo ndikaima sindingalimane naye chifukwa Yesu ananenaso kuti amene sakulimana nanu apa sakutsutsana nanu baba ifo ilimbana chifukwa sakutsutsana nanu koma niyo dziko pali anthu akusauka atapezeka wina amene ali ndi mtima wa Malawi inu simuima ayi ndi mafumu mumthandiza amene ndi mpatsa support chifukwa choti ali ndi fundo ali ndi mtima umene ndi simunampeze mwa makandidate sidapeze kaye tidakangana koma ine mtima wanga inonso mukuona nkale sakupanga za politics timathandiza anthu zakudya midzi nimapereka anthu muzakudya midzi anthu ambirimbiri mafumu anthu ambirimbiri athandiza zinthu zimene zija kuchokera mu mtima. Titapeza Malawi antima wa anthu osauka wa anthu okalamba wa anthu oti akamaenda kuliona dziko lino kulimvera chisoni kumona mnyamata akungokhala sakupanga chilichonse ndi kumumvera chisoni ine babe chifukwa chonema so our president akamana kuti ayimaso ine ndi umadzifunsa kuti tsono akamayima iwowa akuyima kuti akuti chani atani chifukwa banja pena likatatu mati amuna anga tibwererani kapena akazi anga tibwererani chikondi chija chikapitirira kapena tikapitirize kulera nawo kuti akule iwo abereka chani chimene achisiya chodafuna dzamalize kudzati maliza kuti ife tsopano Malawi. Prophetic ministry pali zambiri zimene zikumachitika azibusa kutere kumamva wina kuti ayi akuti prophet agwiririra kamwana chani chikuchitika chani what is needed to sanitize the prophetic ministry mwazimva zimenezi yes ndadzimva mwazimva koma ni madzimva mitundu iwiri itatu okay number 1 ni madzimva bonena kuti tisamalitse kwambiri chifukwa chakuti tili mu dziko la mayesero okay limene munthu wina akuzochokera kuja ndikungoirenga nkhani ili yabodza cholinga mwina aphe utumiki wa munthu wina kapena kudana naye yes pali bishop wena ndimakumbukira sidachula dzina ali mulungu ali ndi hotel chifukwa ili muna adadalitsika madera anthu adathamanga mpaka na kufuna kugenda ku church kufuna kaocha nyumba yawo ngani yake kaduka so ndawe zino kumalawi kuno ngani imeti makana nsovuto lina lalikulu limakhalaso kaduka okay. Nkhondo ya muntima
imene sitifuna wina akhale pamutu pathupa eya zimatipweteka. So ndaye zinati yang'anenso mbali imeneyo kuti kodi anthu kamanena nkhanizi uchoona weniweni ndi utiwo. Number 2, amanena kuti maprofeti aja akhale ndi gulu timu ya anthu adziphunzitsana zinthu zinazi. Chifukwa chimene tanyamulachi ndi choyera. Bible danena mawu amene akuti pakuti Mulungu wanu ndi woyera inunso khalanso woyera. So pamene ponso anthu adzidziwa kuti chimene tanyamulachi si cha ine, cha Mulungu amene ali woyera. Ndiye chimene chonse ufunika kuti chidzikhala kuti pakati chidzichitika mowerekeza kwambiri. Komano vuto lina limene makhalapo ndi chimenero. Kuti ena amafika point yolenga nkhani yakenso. Komanso as maprofeti ena akumakhala achimasomaso. Imeneyo ndiye sitingayitsutse. Tichotse mawu kuti maprofeti. Koma tinene kuti tichotse mawu ta prophet. Tiyikepo ja? Amuna ndi azikazi wena ngachimasomaso. Amuna ndazikazi yena ndachimasomaso chifukwa tikayika maprofeti achimasomaso dzikangati kuti akupanga zimene maprofeti wa. Komanso adzibambo akuchita. So tikamati maprofeti kwanga mazibambo. Tsono munthu akakhala prophet koma ndi nzibambo. Prophetess ndi nzimayi. Tenene kuti adzimayi ndi azibambo ambiri ali pachimasomaso. Mumaziona bwanji inuyo aprofeti ndi anzinzanu mdziko muno kukhala olemeretsetsa Museka? Sinamalize. Ndiye museka ja. Bali mapuso wena mfundiga wasekelele. Kunofusa ya fewentima. Ajito chifundo. Lero kuti chifundo le. Mumamva bwanji ino a prophet. Ndi azinzanu. Kukhala olemeretsetsa pa chalichipo. Kapena mdziko mmene anthu ake alibe olowa mtambala. Ena amabwera osadya ngakhale phala. Mumaziona bwanji? Silver ndi gold ndi wa Mulungu. Silver ndi gold. Hagai chapter 2 mene. Akuti silver ndi gold zonse nzamo. Ayilonena mwa clear kuti silver gold are all mine. Ndipo pananaso ku Mateyu kuti muyambe mwathanga ka ufumu wa Mulungu ndipo zonse zizakutsatirani. Nemukaona mneneri kapena mbusa wina akulemera kwambiri ndi choyambirira akuthanga ufumu wa Mulungu. Ndi ufumu wa Mulungu. Say that again. Mukaona munthu ole otumikira akulemera ndi kuti amene ucha wathanga ufumu wa Mulungu. Ndi Mulungu akumpatsa silver akumpatsa golide. Chifukwa Mulungu adayika principle kuti uyambe wandithanga ine ndipo zonse zikutsatira. Ndi kuti mtumiki ucha akutsatira Mulungu. Ndi madziona bwino zedi. Chifukwa mtumiki wa Mulungu akhanza osowa sizikhala bwino. Mtumiki wa Mulungu nyumba ku Malawi, nyumba ku South Africa, ku Australia. Iwe wekawe anza amene ukwabusawo awusowa ngakhale bigiri la chimanga. Amadyetsa atu amagawira. Komano ngamba tuza inuyo. Chisanzo ndokamba ndicha inuyo. Ndinangofuna kuti ndikuyendere mbali. Nyumba ku Malawi. Nyumba akuti ku Randburg. Kuli malo ochedwa Randburg ku South Africa. Mpaka ari ku Australia. Koma nkhani ndikuthanga ufumu wa Mulungu. Mazipeza bwanji. Chilipo china chimene mmachita apart from za churches. Kungopeza Mulungu. Wapeza zonse. Say that again? Kupeza Mulungu. Wapeza zonse. Kungopeza Mulungu. Wapeza silver, wapeza gold. Kupeza Mulungu wapeza mtendere. Ndema mpeza bwanji Mulungu. Kumulandira Yesu kama impulumutso mwe watu kumpembedza mzimu nchona. Ndiyo se watu nsefe amene tidamulandira Kristu khala mbuye ndi mpulumutso mwe watu. Siti kufika pamene pomwe. Kodi kulemera kumunena kumakhala mulingoto. And I have given you a specific example. Ya inuyo. Ndipo ndaya. Manyumba ponse maloji. Ku South Africa akuti muli chinyumba so kumeneku. Mpaka maiko ena muzitenga kuti ndalama. It's a legitimate question. Ndiye iyo ngoti kupeza Mulungu. It's not an answer. It's not an answer. Kupeza Mulungu mwapeza zonse. Komanso kwatula pamenepo pamakhala zinthu zimene munthu matha kupanga ku dziko
ngati kulima ine limalima kwambiri kwamene amandidziwa kudziwa limalima ndiye ndalama zonsezo muzipeza ndi ulimi koma chisomo tu basi nanga titalinso padziko pano ino timapanga zibani zomwezo tu ine ndikuona ngati chilipo china chimene maprofeti machita kutumikira Mulungu mokhulupirika ndimaona money laundering zamigodi zikape mumatulutsa golide kunja titulutsa kuti golide malakuno kulibe golide sakutalipo ko so what else are you doing prophet Mbewe? Ulimi ni malima ine ni malima kwambiri ine ni malima kwamene amatidziwa akudziwanso kuti aizona ndi malima kwambiri komatu anthu alipo akulima maekala sali ndi akatundu amene muli na wanthu ndi pamene palowerera Mulungu paja tsopano chisomo chikangolowirirapo Mulungu ndikungolowa pamene paja basi tu nanga ndikakutumikirani nditatuwa mbuwo panda mafuta mesa mutawonse zona so kapena aya afuna adzatilalikire basi ndibwere kunyumba ndikapemphera popita mundipatse transport mazi mutitananso ndikulemetsani kale so ambuye amati yayi tiyeni ndimudalitse chonchi kuti tisakhale chipinjo kwa anthu kuti iso yemweyo akathandizenso anthu ena. Paul Kagame ku Rwanda adanena kuti wopanda degree ya theology asakhale mbusa. Well, do you think that's where Malawi should go? Kapena well, chifukwa kuoneka kuti kuli chisokonezo makamaka ku prophetic. Yes, true. Koma chimene ngafotokoza chonena kuti nthawi zambiri chisawawa cha zinthu zina mmene afotokozera mucha kuti ndi chikhalidwe cha anthu akudandaula za ma fake prophecies akudandaula za ma noise pollution matauni kungotutere anthu kweni kogona ukatutere akuti a prophet akuti nchifanya Kagame ananena kuti tichite regularize zinthuzi koma mumvetsetse ponena kuti zinthu zina zikungosowekera self discipline mmene ndingachezere ndinu bwana banda ndidzidziwanso malire boundary kuti awa ndicheze nawo ndilekezere apo ngakhale amaditsekulira chitseko pakuti koma ine sinkuyenera kuti ndipite kumeneko so nthawi zina kumangosowekera kuti vanthu ena akungosowekera kuti apatsidwe ukhalidwe umunthu wa zinthu mmene wafotokozera poyamba muja kunena kuti ngakhale Atos Alliance umunthu akhale nawo ndi azisiye zinthuzi so ayimitse candidate nakhala president nawo chifukwa alibe umunthu udiscipline chifukwa munthu udzidziwa uchita filu udzivala nsapato ya nzako kuliko nsapato imene ndavalayi nzangayo zikuti bwanji so chimodzimodzi inu ndikudziwa kuti mufuna munthu lowetse ku church koma ine ndikubweretsaninso Atos Alliance kamene kundale inu ndowetsa ku church so ndikubweretsani ku church ndikubweretsani ku dziko kuti pa umunthu mkatimu umu udzikhalamo ndi mwendo kapa ma prophet inunso mudzikhala ndi umunthu anthu adzikhala ndi umunthu munthu nzima inzibambo ozati ma prophet prophet ndikoli maitaniro koma anonkhani anthu adzikhala ndi umunthu munthu adzikhala ndi umunthu adziganiza kuti ngati apa ndikupanga rap ali waine mwana wanga ali kunyumba kucha atampanga rap ndimva bwanji chimene chotsopano chidzibwera mwa ife muntimamo muntizitsutsika chimene ngakhala Atos Alliance government chikwalephera kuti chatsutsi kuti abale kuti mwana amene akugona ninja lero wabwererayo chifukwa chosowa school fees bambo ake sadapereke fees ameneyu ali wanga ubereka ndeka nakamva bwanji prophet nzanu Shepherd Bushiri akuganizidwa kuti adapalamula mlandu ku South Africa ndi adathawa kumeneko bwera kuno au South Africa adabwera kudzapempha bwalo kuti uyu tinayinkhawa abwerere ndi akhotha alamula kuti abwerere adakalichilamulire choncho iwo atenga nkhaniyo ku higher court kuchita apilo mukuyima naye bwanji nzanu kapena mukuiona bwanji nkhaniyo Podi manja mwa court. A judgment has been made, so we can comment about it. A judgment has been made. Kwa ine ngati mmene prophet ndikuona ngati kuti Bushiri ali kwawo. Chifukwa amene amatumizidwa aja amathawira dziko lina lake. Koma uyu wathawira kwawo. Ndiye mwana wapalamula kuja
ndiye kholo linene kuti hayi tiye kugwira pankono nkakumenyere kumeneko kwa neba umamenyera momweyo ngakhale Bible nene momwe kuti ng'ombe yako ikalowa mukhola mwini wake udzimuza mwini wake uja kuti mutitumize ng'ombe yanu yalowa mukhola nga mudzaitenge. Koma tsopano apa ng'ombe ili mukhola wake ndi anene kuti ayi atengene kumapita ku South Africa buchiti kwawo ndi kuno malotsi ake ali kuno. So if anything kwa ine ndakaona kuti ngatadalako kapena kuti mlandu la yanki apangire konkuno chifukwa kuti kulanchi langu timulangire kuno ndi kumene kuli kwawo. Okay. Kufa kuja kuna yongopita. Okay. Kuteba anthu ankapita mene kuja. Okay. Tsomwe wapala muno thawira kwa ali kuno maganizo ayi. Yes. Kudali onena kuti dziko muno amusunge kuno ngati kuli mulandu tapangidwa agamulidwe kuno. Ngati kuli wandira chilango alangidwe kuno. Kandi olakwa apezeke olakwa kuno. Ngati alosalakwa apezeke osalakwa kuno. Chifukwa kuno kwa I wanted to tap your understanding pose ndi yonenanso ndinu prophet. Nzanu yonso ndi prophet. Ndimafuna ndidziwe kuti mukuzimvetsa bwanji. Titatha kukambirana zonse madzulo ano inu a prophet Dr. David Mbewe. Ndi uthenga wanji umene muli nawo mafuna muyang'ane kamerayo amalawi agone nditi madzulo ano. Ndikufuna aliyense adziwe kunena kuti kupatula kukonda munthu tiyeni tilikonde dziko lathu. Pano internet limene pali ponse anthu atsegule ma internet aone maiko ena amene akuchitira zinthu. Aone mmene maiko akutukukira. Akatsika kampa airport atsika pa bus station. Aone mmene ma bus station akuonekera amaiko ena. Aone mmene airport iwoneka. Aone mmene zinthu za maiko ena zikukhalira. Aone mmene anthu alili ndalama mmene maiko ena alemerera. Aone zimene zija akaona adziti nanga bwanji dziko langa. Akatero adzikani mtima kuti ine ndofuna ndilichitire Malawi dziko zimenezi. Kotero Malawi ndofuna ndapemphe kuti ajoine chipani cha Liberation for Economic Freedom. Tipange support timasule Malawi kuti Malawi amasuke. Nafenso dziko lathu tikangana maiko ena tisamasilire. Anthu pena amadiseka tikapita kunjako wachokera kuti ku Malawi atinamvatu ku Malawi kuti economy sili bwino zochititsa manyazi pena kuti unene kuti achokera ku Malawi kumachita kulephera kunena. So ndikupempha Malawi tiyeni joinane manja tonse limodzi tichite rescue Malawi tilemeretse Malawi dziko lathu lili ndi zambiri zoti Malawi ikhoza kulemera. So amalawi onse apereke support. Mavoti akabwera September palibe kuchitira mwina adzapereke voti ku chipani chathu cha Liberation for Economic Freedom. Komanso tikwamema onse ali komanso kwabwera kudzaonerera convention yathu ya pa 4 April chaka chino 2025 ku Blantyre ku Loras Hotel. Ndikufuna ndikuyamikeni titakuyitanani inu prophet kuchokera komwe kumachinga mwatilemekeza kwambiri and we want to thank you most kindly. Thank you so much. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu hii ndinali ndi Prophet Dr. David Mbewe amene ndi mkulu wa chipani cha Liberation for Economic Freedom LEF, komanso ndi mkulu wa utumiki wa Living Word Evangelistic Church. Ndine Brian Banda kufikira Sabata ya mawa pamene tibwerenso ndi mulendo wina tingoti thank you very much for joining us madzulo ano and so long from Blantyre.